Davido wedding wey una see, that one na small thing. Davido wedding wey you see na small thing. The one wey e dey come, hey God, October. October na the twins birthday. God, na im dem go do their 1 year birthday. Make una leave Chioma alone. Chioma just want to be a wife and a side chick to her husband. Wetin wrong for that one? Is it too much to ask? Guys, come o. Those haters, have Chioma not suffered enough? Follow this man. If na you, you get fiancé, and your fiancé is cheating on you with different women, will you like it? The answer is no. Why una refuse to allow Chioma to rest? Una allow baby mama to dey on top. Una come dey bully wife. Is that fair? All these things wey una dey do to Chioma, make una no remember say one day go be your turn and nobody go dey there for you and help you. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. My people, Sophia and im mama, they team up together to drag Chioma Adeleke, the only Mrs. Davido Adeleke wey we get. Na im these people dey drag like I better pass my neighbor generator. Una dey hear me so, my people? These two women now don team up because their plan failed. All the whole plan wey dem get for Davido, the way they take dey carry money, the way they take dey loot money, the way they take dey invade them, everything wey they do to this guy, because their plan failed, they come come out with another one. Another one wey they carry come out with now, my people, they are using their daughter now as a weapon. Make una dey listen to me o. Share this video, my people. They are using Imade now as a weapon to attack our beautiful Chioma and pikin. If I hear something allegedly, guys, as they see say their plan, my people, I never see this kind one before, where mother and daughter will team up against one woman. They no wan allow Chioma and pikin to drink water put for cup for ground. And this is getting too much, my people. Like, it's getting too much. As they see say they no fit succeed on their own to get to Davido now, make una dey listen o. They want to use his daughter as a weapon now. So they are using this little girl to warn im papa against Chioma. Hey God. My people, if una hear wetin this pikin talk against his papa wife, you will know say no, na somebody send this girl. This girl cannot talk or do this kind of a thing. No. That somebody send her go meet his papa, say, "Go and tell your father this about your stepmother." If you see where Imade dey warn im papa against Chioma and twins, and they come release the news give una small small, e go shock you. So my people, as im mama and im papa, so now as Sophia and im mama come see say all their game, everything wey they plan, make they take destroy the marriage, e no dey work. E no work. So wetin they come do? They come plan to use Davido pikin, because dem know say he love this his daughter very, like, he too love this his pikin, this his first pikin. In fact, this girl, he give her him mama name, Imade. Na he give him mama, him mama name, na he give his daughter. So he dey see him mama through that his daughter. He love that his daughter too much. Now, Sophia and him mama know say they take advantage of Davido loving his daughter too much. They are now using it against Chioma. Because they know say anything wey that girl tell, she's 12 years, about 12 years na him. They come see say everything wey he tell him papa, him papa dey hear am. She's not a little girl, she's a big girl. So e dey tell papa things. Una no go believe wetin happen. Him grandmama and him mama brainwash am very well. Make una go mark am. The way that girl take dey collect money for him papa hand, na him mama and him grandmama na dey send am. But apart from that one, make we leave money side. They want to use this girl to break Chioma and Davido marriage. Because if you hear wetin he talk, him papa sef cry. He no believe say his little girl of yesterday fit dey talk things against Chioma, his wife, like this. Now, una remember say birthday dey come in October. Una know wetin this small girl tell him papa? He say, "Papa," he say, "before birthday come, make you make sure say you go do DNA for those pikin." I never hear that kind thing before for small pikin mouth. Check who tell am that kind of a thing. He say make him papa go look Chioma past. Say him go send some information for him papa against Chioma past. Wetin Chioma don do for him past life before he meet him papa? Wetin Chioma do when he take school? The papa shock. The papa no believe wetin this small girl dey talk. Okay, now, if Davido no love his wife or is not smart enough, look at the point and angle this girl for dey come now. He don try, he don start am now small small. He don dey build the hatred within him papa and him wife. He don dey talk things wey him papa no go take like him wife. He's always sending papa message about him wife. "I no like Chioma. How Chioma take do this? How Chioma take do that?" Tell me how this 12 years old pikin take know. He go say he research am, he Google am, him mama do this. He keep on dragging Chioma. Na there Davido come said, "No, it's enough." He say he no go come those twins' birthday. Make him papa no bother to invite her because he no like them. Because he no like their mama. Na the man make him, you no marry their mama. Oh my gosh. According to wetin we hear, I was shocked and embarrassed. How can mothers be spoiling their own children like this? Now you want to use this girl against his own father. You are using this little girl to drag a papa. Why? Why do you have to go this far? So, my people, I beg make una listen, listen well and listen carefully. After Davido come sit down, listen to all these things, only him come go sit down and think and say, "Hey, these people have finished my daughter. These people, they have finished my daughter." If this girl for this age, he don dey talk something like this against his own brothers, wetin go happen in future? That means their mother is building hatred within the twins and this girl. From this age, you say you no like them, you no want see them, you no want to be there, you no go come birthday, you no like their mama, their mother. From this age, you see the gap wey e give them. Imade supposed to be like this children mother later in future, but Sophia and him mama, they are building this boundary within this girl and his parents and their siblings. Whether na only the twins e dey do am for, or I hear say na still do for Fanny. They say Sophia never liked that girl. She was always jealous about that pikin. He and him mama, They say if you see where they discuss Chioma and that his son, oh God, they say you go cry. He was wishing that boy kpai. That that boy have taken over love wey the papa get for Imade. Say the boy come take the love. I wish that boy kpai. And true true, at the end of the day, allegedly, according to what we hear, guys, it's enough now. Now, two of them don do, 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 e no reach them. They want to use their daughter now to enter their papa. What of if Davido now start to dey listen to the daughter? It's finished now. From this age, this girl don dey do this kind of a thing. Tell me, what is left? Guys, make una shook mouth for this matter. Let's discuss this matter on the comment section. Is it a wise thing to do to build a bridge within this young girl that is coming to life, start fighting his own siblings? Like, baby mama fight don enter children. My people, it's going to be very bad. I no lie you. It's going to be very, very bad if this thing happen like this. And that is where Davido is crying like, "Oh, see this woman. Look at what they have done to my daughter. My daughter now have hatred to their siblings." The same thing they do this boy when the father was alive. The same character him papa dey notice when he dey do concerning Ifeanyi. That same character wey he dey do, now he don pass it over to the twins. Now, e get wetin I go take shock una now. Wetin go shock all of una? According to information wey we hear allegedly, they say this girl, e no dey play with other children, e no dey like am. That him papa. So now, they say the day wey they wan go holiday, him papa was warning her, begging her down against his remaining siblings, against Anita pikin and Amada pikin. He dey tell her down already because he get that nasty behavior wey be say he no wan see other siblings. He just want him papa all to himself. Now, don't blame that girl. Don't blame that girl. She's an innocent girl. If you want to blame somebody here now, blame the mother. Na the mother grow that girl to that thing. It's wetin e dey hear for your mama hand every day. And as all of una know, the mother is not happy at all. So na wetin e dey hear for your mama all the time. Hatred, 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 hatred. Different thing. If you remember, I tell the papa say, "Why your papa no fire Israel?" I look at that girl when he talk that thing. I shake my head. I say, "It's not this girl talking. It's the mother talking." This is what the mother is putting into this girl. So it's not him. It's the mother. Na him mama na him dey talk. Not this innocent girl. Chioma and Davido were shocked and surprised. They cried to see this girl talk ill about her. Trying to destroy her marriage with her father. Telling different things to her papa, wetin he notice and wetin he hear about Chioma. The father sef surprised. He has to call his own papa, say, "Papa, you don't believe me, we are in trouble. If Sophia start like this, this our daughter go spoil." He come call his sister, tell his sister, say, "See wetin this girl tell me." I say, "No," he go warn him mama. So the person who na supposed to dey warn now is Sophia, not the little girl. Because before it's too late, he's supposed to stop that girl now. If this girl grow up like this with this kind of hatred wey he get, oh boy, e go hard o. E go hard. I no lie una. Trouble go dey well well. So if dem want trouble not to dey, dem no want problem or wahala, una go yourself beg Sophia and the mama to stop this now. So that the matter no go grow pass like this. Because the way I dey see am, it's going to grow more than this. So I don't know wetin una think about this matter. It's just so bad. Seeing this girl giving woto woto to Chioma, saying all kind of thing to the twins. But apart from that one, make we leave Sophia and Reuben. How una dey prepare for Chioma twins? Make una leave Chioma alone. Stop dragging her. She just want to be a wife just like you. She just want to be a wife just like you people. She's living her life. She's happy. Chioma no get problem with anybody. You people have a problem with her, but she doesn't have a problem with you people. That is the problem. Una refuse to get it. You guys are not getting it. Chioma does not want fight with Sophia. But Sophia and the mama want fight with Chioma. They drag her in every day. They give her gbas gbos every day, gbas gbos every day, all the time. This is not the first time, and this thing has to stop. It has to stop. Enough is enough. But guys, una know how dem do am here now. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Share my video. Always leave your comment for comment section. Let us know what you think about this matter. This woto woto wey Sophia and the mama dey create within these children. How you see am? Davido is not happy because he has to call his father, he has to call his sister, he has to call his, he has to report the matter. Say, look o, dem don spoil my pikin for my hand. Why? Say dem don spoil the Imade for your hand. Why? Make una follow me share this video. Because there's anybody wey dey find woto woto, go get woto woto. Chioma, when I see no dey talk, the day we go boss Sophia, you sef go run o. She dey respect everybody and she dey try to dey stay and lay and mind her business. The people wey no dey mind their business na is you. Make una try to leave Chioma alone. Share, love and like. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody. Bye bye guys. One love.